Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze Zeme ma nsa ge kelum zai Awang Riam ne mai kezingkeu zie 2 tingkum 2023 bamai hegî kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene haimena hangge lia gai de ra de lei. Haimena ze tingchu mâ yi, I Awang Riamme, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena ze kelum. Syria country, North East Syria, Camp Al Hol, Muslimme mpuinung ramme kebangki ge bamme ramme ne henapoine ramme, herang napoine ramme tingkum 13 zai 14 kau ramme ze nchichi ne tâ kesiabe tew de lei ze kacheu de lei. Syria zai North East Syria ge Muslimme Islamic population dibibi zai ntuabibi ze kebibi ra hanggene zeu ze. Zai ndanai tingkak ge Syrian detention camp, Syrianme gu kebangki ge bamme Muslimme mpuinung ne herang napoine je nchichi ne tâ kesiabe tew de lei, mpungpat ze hena lungkeu ze pei ze Muslimme hezat Islamic population ze kebibi ra hanggene zeu ze kacheu lei. Zai kebangki ge kereibepeu ne sa ze, mpeumi napoine tingkum 13 kaube zi Amit benai 14 kau Hamid kacheubepeu ze Muslimme mpuinung ne nchichi ne tâ kesiabe tew de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene mpeumi napoine pe tingkum 13 kau nai 14 kau ne guard chige kebangki kereibepeu ze aipau gene anui ze lupat kai dui mei ze kaneu de lei ze sa lei. Zaine South India Karnataka ge government tâtewme leine gov employeesme ramme ne penui gu salary, penui hî ze tei ntua gai ra hangge kie ze demand tew beibe ziegene Karnataka gu Chief Minister Basavaraj Bommai ne nzenai sum mai ge Karnataka state ge government tâtewme leine gu salary ze 17% ze tei ntua chu gai de lei ze kacheu lei. Zaine Karnataka state ge government tâtewme leine gov employeesme gu penui gu salary zai penui hî 17% tei ntua chu gaibe ze Office Bearer of the Government Employees Associationme ze official concern of the Finance Department, Chief Minister Basavaraj ne nguantau ndui gai lube chângge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Karnataka gu Chief Minister Basavaraj ne gov employeesme ne strike tew ze bam ze lutuâ ne ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zaine India gene Pakistan zai China gu border heram rai taige hereimero i kakesangbe 307 Advanced Towed Artillery Gun System, ATAGS ze kai ra hangge Ministry of Defence zai Defence Sectorme ne Indian Armyme je kiebe luigum ze lui ra de lei ze kam gai de lei ze sa lei. Zai Defence Sector Ministry of Defenceme ne Indian Armyme dage ai India benai China gu border tai heram rai taige i kakesangbe bomb kappebe 307 Advanced Towed Artillery Gun System, ATAGS ze kai ra hangge kiebe luigum ze chuna Indian Armyme ne peu gai ze Sector Defence zai Ministry of Defenceme dage kecharangkang aipau hereimero lu ra hangge USme gu dollar kecharangkang 1 billion lang gai ne lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge mâtema ze dei nchi gu de lei ze sa lei. Cabinet Committee ze loi gai dezaine. Zai United States of America menai Canada countryme ne Chiname gu application i kaksangbe zai pe zi tat kaksangbe TikTok kacheube ze penui gu country gene ban tew ne lei ze kacheu de lei. Zai Canada country ge nzenai gene aipau TikTok Chiname gu application pe zi tat kaksangbe ze ban tew lei ze kacheu. Zai United States Americame ne United States of America gene ai Chiname gu application i kaksangbe TikTok kacheube ze keukat lungki ge haimena gu mobile gene dengga kam ne ra hangge du hekum pei gai lei ze sa lei. Zai United States of America benai Canada country ge ai Chiname gu application i kaksangbe zai pe zi tat kaksangbe TikTok ban tew ra hangge changbe za Russiame nai Ukraineme chuna hereitewbe ziegene lei ze kacheu lei. Ukraineme je Western countryme ne nga, zai Russiame je Chiname ne nga, zai mau mak ze United States of Americame ne sa ze ai TikTok application use tewbe ziegene United States of America ge pesuitewbe ramme, sam kahekibe ramme ze aipau TikTok application zene penui dage zai penui ku seuchang lu duibe du Chiname tewdai dau dui lei ze kacheu lei. Chipau ziegene deikang ga de lei ze sa lei. Zaine Bolivian ge mina hangkatpeu pe tingkum 30 kau Amazon rainforest kacheube bam ge pekangme bau benai hênam ro ra hangge tatbe gene pekangme bau ne pechu sau gai lu ze tat tibe ziegene pa wang de ra hangge wangchi lak ti ze hênam kangge hezie 31 mâpui ramme zai tingseibe ramme tew ze zai pezung ne hedui tew ze sak ze ring ze wang kakedai de lei ze sa lei. Zaine Amazon rainforest ge mina hangkatpeu hezie 31, mâkaupui tew zai tingseibe tew ze, zai pezung ne hedui tew ze sak ze ringpatbe peu zi zene Jonathan Acosta lei ze kacheu de lei. Zai Northern Greece kacheube bam ge gari tiebe train kena passenger ziemmename je pungbe train benai penui suagene wangbe train kena gi kahedaube gene kakeleube pe ze zenai sum mai ge mina hang 26me chai zai mina hang 85me kahezam de lei ze fire service officialme ne sa lei. Zaine fire service spokesperson Vasil ne sa ze train kena gi hedau mi dibe ziegene, zai train kena gi hedau gai ze siakam dibe ziegene ziemmename je nri pat ra du nri chi ta di de lei ze kacheu lei. Zai chige train gari tiebe kena gi hedau gai ze hemi du tau ngkie kakesang lei ze sa lei. Zaine chige train kena gi kahedaube ge ringpatbe peu zai nri pat gaibe peu mina hangkatpeu ne sa ze chige train kena gi kahedaube luage getei ka'nchibe wangbe gum ta de lei ze kacheu lei, mi kehingbe ne puiting di de lei ze sa lei. Zaine Western countryme je Russiame chuna ngkai lak sang ze bambeibe ziegene Finland countryme ne Russiame nai penui dei gu heramrai border taige kerie ze rechu ze chuna kilometer 200 ria rie luai de lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze Finland countryme ne Russiame nai Finland country gu border heramrai kakge sipaime du gekie ze kai gu lei ze sa lei. Zai Ukraine country ge Russiame ne hereitew gu lube changge Finland country gu border kageu ze Russia Moscowme ne penui sipaime hangge Finland countryme du lu ra hangge ka lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Uttar Pradesh Aligarh District kacheube bam ge tat tibe hemamai ge mpuinung ne pe na gîmsingbe pui pe tingkum kum 5 kau ne pe kuâpeu mak beibe ziegene hemi ne ruchat ni de lei ze policeme ne sa lei. Zaine chige mpuinung ne pe na je hemi ne ruchat nibe pui ze Mohammedpur Badera Kulo mpui lei ze kacheu lei. Zai pa ne pe na pe tingkum kum 5 kau ze tat tibe hemamai hegi ge hemi ne ruchat ni de lei ze cheu zai pe zi zene Asha Devi zai pa tingkum zene 30 kau lei ze kacheu lei. Zai policeme ne chuna chi mpuinung Asha Devi kacheube pui ze tat tibe dam mai gene nîm ne lei ze kacheu de lei. Pe napeu ne police station ge complaint tew gai beibe ziegene zai FIR kai beibe ziegene kelo ze wang ze policeme ne chi mpuinung ze tat tibe dam mai gene nîm ni de lei ze sa lei. Zaine policeme ne sa ze mpuimi napoine pe tingkum kum 5 kau ne hela nta pro ze pe pui Asha Devi ne pechu kû gai bei ze pe kuâpeu mak ze wang mak beibe ziegene hegi hi ge wang dege chi mpuimi napoine je pe pui ne lak ze beu rai de lei ze kacheu de lei. Pe kibaume hela gene wangbe luage chi mpuimi napoine pe tingkum kum 5 kau ze chi mpuinung ne lak ze beu ze bam lei ze sa lei. Zaine pe pui ne pe lumpumbe tene pe na mpuimi napoine je sanitizer ne zu lu ze hemi ne ru de lei ze kacheu de lei. Zai chipau chângge pa ne pe na je hemi ne ru ru lu ze nggia dai ze nri pe dai ra hangge tew gene pe ba du kena lam lui ru ni de lei ze policeme ne sa lei. Aigene namai kezingkeu zie 2 tingkum 2023, bamai hegî kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.